Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Медым кар весьтын эз лэбавны. Мы уже сегодня не попадаем под жесткие требования Роснадзора по авиационного, поскольку аэропорт внутри города. Республикаса правительство сёрнитчӧ юркарса выль аэропорт кыпӧдӧм кузя. Медбурӧс бӧрйӧмӧн. Нужно убрать семена вовремя, в срок. Сыктыв районса выль сортъяс туялан цехын нуӧдӧны эксперимент. Пемӧс видзысьяслӧн кывкутӧм. Собачка сделала свои дела, взяли пакетик и убрали. Ӧтуввезйын элясьӧны понъясӧс видзысьяслӧн идӧртӧм лун вылӧ. Балтийскӧй флотлӧн медшӧр база вылӧ воис выль диверсиялы водзсасьысь катер. Сылы сетӧма миян земляклӧн, Россияса Герой Владимир Носовлӧн ним, коді погибнитіс Украинаын котыртӧм спецоперацияын. Сулавны катер кутас Балтийскын, кӧні служитіс да кысянь муніс аслас бӧръя тышӧ Владимир Носов. Повтӧмлун да подвигысь салдатлы сетісны кувмысти орден. Россияса Герой чужліс Чилимдін районын. Сылӧн нимӧн шуасны Коровий Ручей сиктысь школа да Калининградса областьысь улич, висьталіс республикаса юралысь Владимир Уйба. Владимир Носовлӧн олӧм да подвиг йылысь талун миян телеканалын петас торъя репортаж. Видзӧдӧй сійӧс 8 час 30 минут рытын. Республикаса правительство нуӧдӧ сёрнитчӧмъяс Сыктывкарын выль аэропорт лэптӧм кузя. Воркутауголь овмӧс выль кутысь «Русская энергия» котыркӧд. Та йылысь висьталіс Владимир Уйба Москваын республикалӧн чужан лункӧд йитчӧм чукӧртчӧм вылын. «Русская энергия» оз сӧмын перйы му пытшса узырлун, нӧшта кыпӧдӧ аэропортъяс. Юралысь пасйис, тайӧ торйӧн нин ёна колӧ Сыктывкарлы, кӧні аэропорт сулалӧ кар шӧрын. Мы уже сегодня не попадаем под жесткие требования Роснадзора по авиационного, поскольку аэропорт внутри города интересен, конечно, да, потому что можно пешком прийти, да, и улететь. Но требования безопасности нарастают просто как снежный ком, и мы уже сегодня вынуждены каждый дополнительный рейс согласовывается очень жестко, очень сложно. И, конечно, аэропорт в центре города через там 10 лет это будет уже стоп. То есть невозможно будет его эксплуатировать. А группа «Русская энергия» еще и заинтересованы в том, что мы сегодня обсуждаем аэропорт, новый аэропорт в Сыктывкаре. Нӧшта юралысь пасйис, мый Воркутауголь овмӧс кутысь вежсис тавося апрельын, и «Русская энергия» котыр дась сӧвмӧдны республика. Печораын тэрмасьӧмӧн дасьтысьӧны тӧв кежлӧ. Татчӧс керка йӧръясын уджалӧ техника. Вежлалӧны трубаяс. Йӧз некымын лун кежлӧ колисны ватӧг. Паськыдджыка висьталас Наталья Муравьёва. Печораын Портовая уличын керкаяслӧн 80 прӧчентыс дась нин. Став кар пасьтала вежӧмаӧсь 2 километраысь унджык труба. Учитывая, что все-таки эти трубы были старые. Тайӧ трубаясыс зэв нин важӧсь, важ моз найӧс гартлӧмаӧсь минеральнӧй ватаӧн да рубероидӧн. Ӧні ми трубасӧ пуктам выль технологияяс серти. Сійӧс тупкӧма пенополиуретанӧн. Уджавны вермӧ 25 во. Ме чайта, тайӧ уджсӧ вӧчам и тайӧ участокын мытшӧдъяс йылысь позьӧ вунӧдны. Колян во декабрь 30-ӧд лунӧ Печораса олысьясӧс суис неминуча. Шоныдӧн могмӧдысь труба потӧм вӧсна 20 керка, районса бурдӧдчанінлӧн паллиативнӧй отделение да школа-интернат колисны шоныдтӧг. Сы йылысь талун казьтылӧ сӧмын туй бокын куйлысь щебень. Авария была устранена в течение 26 часов. Нелючкисӧ бырӧдісны 26 часӧн. Уджӧ босьтчис карса став коммунальнӧй служба. А гожӧмнас вежисны аварийнӧй участоксӧ ставнас. Талун ми кӧсъям асфальтируйтны. Тӧв кежлӧ дасьтӧны и котельнӧйяс. Печораын вит кочегарка. Луговӧйын лӧсьӧдӧны ру вылын уджалысь котельнӧй. Сійӧ посёлоксӧ шонтӧ 70-ӧд вояссянь нин. Но регыд сійӧс вежасны биаруӧн ломтысьысь модульнӧй автоматизированнӧй котельнӧй вылӧ. Татшӧмыс районын эм нин. Первый проект, это мы в 17-м году реализовали. Медводдза татшӧм уджтассӧ ми збыльмӧдім 17-ӧд воын Сыня посёлокын. Котельнӧйыс уджалӧ зэв бура, йӧз оз норасьны. Мӧдсӧ ми сувтӧдім выль во дырйи Чикшин посёлокын изшомӧн ломтысьысь кык котельнӧй пыдди. Уджалӧ падмытӧг. Печораын тӧв кежлӧ дасьтысьӧны график серти. Талун кызвын уджсӧ вӧчӧмаӧсь нин. Наталья Муравьёва, Алёна Туркина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Печора. Ӧтуввезйын йӧз элясьӧны, мый карса йӧръяс да йӧзаинъяс лунысь лунӧ лоӧны понъяслӧн туалет кодь. Медся ёна тайӧ майшӧдлӧ юркарын олысьясӧс. Ӧд пемӧсъяс видзысьяс вайӧны нёль кока ёртъяссӧ весиг сэтчӧ, кытчӧ вайны найӧс оз позь, а нӧшта оз уберитны на бӧрся. Анастасия Тюрнина петавліс карса уличаяс вылӧ. Морт кӧ окотитӧ овны сӧстӧм инын, заводитны колӧ ассяньыд. Тадзи мӧвпалӧны кывкутысь кӧзяева, кодъяс весалӧны асланыс пемӧсъяс бӧрся. Но татшӧм йӧзыд талун этша. Оланпас да санитарнӧй нормаяс юркарса олысьяс торкалӧны. Со татшӧм козин миянӧс виччысис Мичуринскӧй парк шӧрын. Сы кості сэні эм понъяскӧд гуляйтан торъя места. Но кыдзи аддзанныд, сійӧ куш. Если не хотят идти. Оз кӧ окотитны мунны торъя площадкаӧ, колӧ уберитны. Со челядь котралӧны, колӧ видзӧдны понъяс бӧрся. Мӧд ног ставыс тырас, турунті мунны оз позь. Со кымын котралысь. А со Киров нима парк. Тані ветлыны понъяскӧд оз позь, но тайӧ ин йылысь и уна гижӧны ӧтуввезйын. Карса олысьяс окотапырысь воӧны татчӧ нёль кокаяскӧд, но пелькӧдны на бӧрся оз кӧсйыны. Либо надо как-то совместить эти два понятия. Понъясӧс кутысьяс тшӧтш кӧсйӧны сӧстӧм сынӧдӧн лоавны. Сэки налы колӧ видзӧдны пемӧсъяс бӧрся и паркӧ пырттӧдз гуляйтӧдны. Сэки понмысь нинӧм оз пет, тшӧкыдджыка нёль кока мунас паркті бура. Ставлы тӧдса, пемӧсъяслӧн колясъясысь позьӧ висьмыны. Россияса туялӧмъяс серти песочницаяслӧн 40 прӧчентыс паразитъяса. Группой риска у нас являются дети от годика в среднем до 5-6 лет. Медъёна сюралӧ челядьлы, арӧссянь 5 арӧсӧдз. Найӧ ворсӧны песочницаын, ывлаын олӧны, муыс веськалӧ вомӧ, а сэні быдсяма гельминтыс, тадзи и паськалӧ висьӧм. Видзны пышйӧмысь, аскадӧ вӧчны прививкаяс, йӧза инті не ветлыны. Тайӧ корӧ оланпас. Весавны ас пемӧсъяс бӧрся быть колӧ, тайӧ кывкутӧм. Берём собачку на прогулку. Босьтам понйӧс, аскӧд мешӧк, вузавлӧны биоразлагаемӧйӧс, быд зоомагазинын эм. Весиг чӧскыд дукаяс эмӧсь. Пон вӧчис ас делӧ, босьтанныд мешӧкас и шыбитанныд урнаӧ. Абу сьӧкыд тшӧктӧмъяс. Кывкутӧм, сӧстӧмлун, пельклун — тайӧ понлӧн бур кӧзяинлӧн ышӧдана кывъяс. И коді такӧд абу сӧглас, понкӧд ветлыны позьӧ вӧрын. Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Быд сикас быдмӧгъяс да нӧшта картупельлысь кӧйдыс талун видзӧдалӧны Визин бердса госсорт комиссияын. Тайӧ бӧръя да медшӧр тшупӧд сорт бурмӧдан уджын. Сӧмын та бӧрын медбур сортъяс веськалӧны канму реестрӧ, и сійӧс вермасны кӧдзны миян аграрийяс. Стӧчмӧдас Алёна Терентьева. Сыктыв районса выль сӧртъяс туялан цехъясын косьтӧны кӧйдыс. Уджсӧ вӧчӧны дыр да гора. Быд ног дасьтыны кӧйдыс оз артмы. Талун регионса фермеръяс кӧдзӧны буретш тайӧ уна вося турунсӧ. Нужно убрать семена вовремя, в срок. Колӧ босьтны кӧйдыссӧ ас кадӧ да косьтыны, медым эз тшӧксьы. Сэсся бӧрйыны весавны ёгысь. Та бӧрын кольӧ куш гырысь кӧйдыс, мый позьӧ нин кӧдзны. Кӧйдыс косьтӧм — ыджыд экспериментлӧн юкӧн, мый нуӧдӧны оз ӧти во нин. Шуам, тайӧ уна во чӧж быдмысь турун бӧрся видзӧдӧны кольӧм восянь. Быдмӧг тӧвйӧма бура, сетӧма бур урожай. Мы один сорт по многолетним травам испытываем. Ми ӧти сӧртсӧ видлам кыкысь. Пуктылім кольӧм во и таво, и кык во босьтам урожай. Ставнас кывкӧртӧдсӧ вӧчам нёль во серти. Быд экспериментальнӧй сӧрт ӧткодялӧны стандарткӧд и пыртӧны канму реестрӧ сӧмын сэки, кор сійӧ бура асьсӧ петкӧдлӧ. На многолетние травы сравниваются с эталонным сортом по массе. Уна во быдмысь турунъяс ӧткодялам стандарткӧд сьӧкта да коръяс серти. Картупельлысь видзӧдлам лыдсӧ, корсӧ, кыдзи вермӧ дорйысьны висьӧмъясысь да гагъясысь. Картупель тані керисны нин. Та серти агрономъяс шуисны, тэрмасьнысӧ оз ков. Петны поле вылӧ позяс сентябрь 10-ӧд лун бӧрын. Ӧні картупель вынсялӧ му пытшкын кос июль бӧрын. Алёна Терентьева, Виктория Палкина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктыв район. Нӧшта Воркутаын дасьтӧны площадка «Воркута — город трудовой доблести» стела улӧ. Проект серти территориясӧ колӧ лӧсьӧдны да сувтӧдны стрӧйбасӧ, кытчӧ лоӧ гижӧма Воркутаса олысьяслӧн подвиг йылысь. Мы делаем всё с опережением графика, делаем... Ми мунам графикысь водз. Кор подрядчикыс вӧчӧ стеласӧ, ми сійӧс ӧдйӧ сувтӧдам да радпырысь восьтам. Тайӧн ми петкӧдлам, мый миян кар збыльысь лоис уджалысьяслӧн карӧн. Казьтышта, кольӧм во президентлӧн индӧд серти Воркуталы сетісны уджын водзмӧстчысь карлысь ним. Тайӧ статуссӧ вичмӧдӧны каръяслы, кӧні олысьяс пуктісны уна вын Айму вӧсна Ыджыд тышын вермӧмӧ. Ӧтуввезйын Воркута вӧсна гӧлӧсуйтісны 32 сюрс мортысь унджык. Сыктывкарӧ воисны бокслы сиӧм рытын медшӧр петкӧдчысьяс. Миян земляк, Олимпиадаса бронза призёр Владимир Никитин, Волгоградысь Евгений Романов, Танзанияысь Элли Мверанги да Намибияысь Викапито Мероро. Евгений Романов сетіс интервью миян телеканаллы, кӧні висьталіс, кыдзи дасьтысьӧ Намибияысь боксёркӧд тыш кежлӧ. Любой соперник достойный. Быд соперник ём. Кутам тренируйтчыны, боксируйтны. Чайта, ринг ставсӧ петкӧдлас, коді дась, а коді абу. Ми дасьтысим Москваын кык тӧлысь чӧж. Казьтышта, мый бокслы сиӧм рыт пансяс тайӧ пекничаӧ 7 час рытын «Лузалес Арена» вылын. Видзӧдысьясӧс виччысьӧ кӧкъямыс профессиональнӧй тыш быдсяма сьӧкта категорияын. Веськыд эфир позяс видзӧдны миян телеканал вылын да Матч ТВ пыр. Сыктывкарын помалӧны республикаса юбилей кежлӧ ыджыд петкӧдчӧм кузя уджъяс. Культура министерство ӧтуввезйын йӧзӧдіс видео, кыдзи Стефановскӧй изэрд вылын чукӧртӧны 80 метра ыджда сцена. Сэні лоас ыджыд гаж, кытчӧ пырӧдчасны сюрс да джын морт, а нӧшта ретро-техника. Торйӧдасны площадь вылын места опера да балет театрлӧн да республикаса филармониялӧн оркестръяслы. Комиысь сьылысь-йӧктысьяс да Россияса артистъяс дасьтысьӧны нин. Концертыс шусьӧ «Коми, объединяя времена». Мунас сійӧ 4 час чӧж, петкӧдлас миян регионлысь история. Котыртысьяс пасйӧны, мый август 22-ӧд лунӧ республикаса олысьясӧс виччысьӧ кыпыд гаж. А ӧні кежлӧ тайӧ ставыс. Став бурсӧ тіянлы. Аддзысьлытӧдз.